Үтүө күнүнэн убаастабыллаах биир дойдулаахтарым. Бастатан туран мин бу дьаам ыарыыта Ньурба оройуонугар билиҥҥи турукка хайдах балаһыанньалаан билиһиннэриэм. Бэҕэһээ ыам ыйын 5 күнүгэр 5 киһи ыалдьыбытын анализ бигэргэттэ. Ол курдук Ньурба куоратыгар биир, Маарга икки, Антоновкаҕа биир уонна Хорулаҕа. Бүгүҥҥү күн туругунан бу эмтэниини 38 ыарыһах бара сылдьар. Ол иһигэр алта ити нэһилиэккэ уонна Ньурба куоратыгар. Ол иһиттэн 21 киһи дьиэтигэр эмтэнэр уонна 17 киһи биһиги стационарнай инфекционнай отделениетыгар сытан эмтэнэллэр. Бу поселениеларынан этэр буоллахха, Ньурба куоратыгар 13 ыарыһах баар. Ол иһиттэн түөрт киһитэ дьиэтигэр эмтэнэр уонна тоҕус киһи стационарга сытар. Антоновка биир киһи дьиэтигэр эмтэнэр. Ньурбачааҥҥа биир киһи дьиэтигэр эмтэнэр. Маарга тоҕус ыарыһахтаахпыт. Ол иһиттэн аҕыс киһи дьиэтигэр, биир киһи стационарга. Чаппандаҕа икки киһи баар, биир киһи дьиэтигэр уонна биир киһи стационарга. Малкайга сэттэ киһи баар ыарыһах, түөрт киһи дьиэтигэр эмтэнэр уонна үс киһи стационарга киирэн эмтэнэ сытар. Хорулаҕа түөрт ыарыһахтаахпыт, икки киһи дьиэтигэр уонна икки киһи стационарга. Бүгүҥҥү күн туругунан ыарыһахтарбыт бу состояниелара орто ыарахан диэн биир ыарахан ыарыһахтаахпыт. Ол киһини Миирнэйгэ инфекционный центрга барартан аккаастанна. Ол кэмҥэ бүгүҥҥү бу туругунан главный врач этэринэн состояниета этэҥҥэ. Уонна бэҕэһээ ыам ыйын биэс күнүгэр Миирнэйгэ инфекционнай кииҥҥэ икки ыарыһаҕы ыыттыбыт. Хомойуох иһин быһылга киирэн баран аҕыс киһи болохтон туораата. Хэттэ бу миинэй инфекционнай хынтыра баран болохтон туораата уонна биир киһибит Дьокуускай куоракка. Барыта бу биһиги тохсунньу бастакы күнүттэн ыам ыйын түөрт күнүгэр дылы 663 ПЦР аналиһын ылан турабыт. Ол иһигэр бу отрицательная 595 анализ уонна положительная 51. Уоһэтте буллаан билигин даҕаны үлэҕэ сылдьар. Оройуон киин балыыһатыгар 25 миэстэлээх инфекционнай стационар аһыллан турар билигин. Наада буоллаҕына чордун койка адылаһар кыахтаахпыт. Уонна оттон бастатан туран вакцинация боппуруоһугар тохтуохпун баарабын. Манна этэр буоллахха биһиги былаан быһыытынан 9 5 киһини вакциналыахтаахпыт. Бүгүҥҥү күн туругунан Ньурба оройуонугар 2485 доза кэллэ. Бу буоллаҕына 26 курдук бырыһыан сыллааҕы былаантан. Бастакы компоненынан 2484 киһи вакциналанна. Ол буоллаҕына бу былаантан 99,9 бырыһыан буолла кэлбит вакцинаттан. Иккис компоненынан буоллаҕына 2127 киһи ылла. Бу кэлбит вакцинаттан 85 ыала 6 бырыһыан буолла. Уон оттон биһиги алтан үөһэ аҕам хаастаах дьоммутун былаан быһыытынан 1800 киһиэхэ бу вакцина биэриэхтээхпит. Бүгүҥҥү күн туругунан 418 киһи вакцина ылла бу аҕам хаастаахтартан 22 бырыһыан быһыллааҕы былаантан тэҥнэстэ. Бүгүн буоллаҕына сөмөлүөтүнэн 600 доза кэллэ. Хассыҥҥаттан бу вакцина партиятын нэһилиэнньэннэн тырталыахпыт. Таманна түгэннэн туһа диэхпин баарабын. Бу вакцина туһалааҕын, доруобуйа куттала суоҕун науканнан уонна бу государственнай надзорунан бигэргэтиллэн турар. Онон түгэннэн туһанаммын вакцинаны ыларгытыгар ыҥырабын. Уонна оттон бүгүҥҥү күн туругунан административнай хамыыһыйа чилиэттэрэ бу биһиги баһылыкпыт дьаһалын толору сыалтан 308 бүгүҥҥү туругунан 308 тэрилтэни кэрийдилэр. Оттон хомойуох иһин сорох торговай точкаларга маҕаһыыннарбытыгар бу санитарнай ирдэбили, ол аата курдук масочный режимы, социальнай дистанцияны тутуспат түгэннэрэ бааллар. Бу алтыс маай ыам ыйын алтыс күнүгэр дылы 30 административнай дьыала көбүтүлүннэ. Ол иһигэр 15 чааһынай сарайга уонна 15 бу тэрилтэ салайааччыларыгар. Билигин даҕаны эмиэттэн административнай хамыыһыйа бу бырааһынньык бириэмэлэрэ элбэхтик сылдьыахтара. Биһиги ыам ыйын үһүс күнүгэр оперативнай оройуон штабын ыытан турабыт уонна бүгүн бу эмиэ ыыттыбыт. Олонно оттон биһиги тугу дьаһаныахтаахпытын нэһилиэк баһылыктарын кытта уонна оройуон оперативнай штабын чилиэннэрин кытта сүбэлэстибит. Бу ыам ыйын 11 күнүгэр дылы туох баар үөрэх тэрилтэлэригэр, ол иһигэр оҕо уһуйааннарыгар дезинфекция ыыталларын биһиги ирдээтибит. Ол курдук сухой туманынан итиннэ бүгүн үөрэх управлениетын холбуйааччыта дакылаатыгар эттэ, бары бэлэммит, онус чыһылаттан онус чыһылаҕа бары оскуолалар уонна оҕо уһуйаанна барыта дезинфекцияны барыахтара диэн. Так, оннуттан биһиги киин балыыһабытыгар эмиэ хорудах биэрдибит. Ыарыһах элбээтэҕинэ дополнительнай стационарнай койка аһылларыгар күүскэ үлэлэһэллэригэр уонна бу тыа иһигэр баар фельдшерскай-акушерскай пууннарга врачебнай амбулатория бу үлэһиттэригэр профилактикаҕа уонна эрдэттэн бу ыарыыны бопсор туһуттан күүстээх үлэни ыыталларыгар. Оннуттан аптечнай пууннарга эм бар, эм-том баарын бартан хонтуруолга ылааһыҥҥа, сыанатыгар эмиэ хонтуруоллааһын диэн хорудах барда. Та уоннаттан наада буоллаҕына бу ковиднай бригаданы элбэтээһиннэргэ диэн задание биэрэн турабыт. Маны эргэ Роспотребнадзор Ньурбатааҕы халаатын специалистара уонна главный враһа бүгүн доклад оҥороругар хаамай элбэх холобура контактнай хирэйдэр бааллар. Ол курдук Маарга отчуордан сэттэ киһи буолла. Бу ыалдьыбыт дьону кытта контактаспыт дьоннорбут. Ньурба куоратыгар Хүүрбэ, Маалыкайга 37 диэн быһаардылар. Ньурбачааҥҥа 19. Уоннаттан барыта холбоон, оройуон үрдүнэн контактнай хирэйдэрбит 118 киһи тэҥнэстэ. Манна ис дьыала полиция халайааччытын холбояччыта Николай Русланович дакылаат эттэ. Кинилэр участковайдар көмөлөрүнэн уонна нэһилиэк халалтата, нэһилиэк оперативнай штабтара бу самоизоляция ыытар дьону күүстээх хонтуруолга ылалларын оттон эмиэ биһи тоһоҕолоон эттибит. Манна эмитэ күүстээх үлэ барыан наада. Оттон түгэнинэн туһанаммын күндү биир дойдулаахтар быһыылар этэбин. Туох баар бу кэнники эбиллибит ыалдьыбыт дьоннор бары семейный контактар уонна бу атын оройуонтан уонна Дьокуускай куораттан кэлбиттэр. Бу ыарыыны аҕаллылар диэн специалистар этэллэр. Ол иһин буолла бастатан туран элбэх дьон дьонноох улахан тэрээһиннэри, бу семейнай бырааһынньыктары, айылҕа такка ыһыынан тохтоторго диэн уже модьуйдубут. Бу барыта биһиги республикабыт баһылыга таһаарбыт дьаһалыгар уһурулла сылдьар. Бу булгуччулаах толоруллуохтаах. Уон оттон кэлээри турар Улуу Кыайыы бырааһынньыктара эмиэ барыта дистанционно буолуохтаах, онлайн форматынан концерттар, тэрээһиннэр. Уонна оттон биһиги тыыл бэтэрээннэрбитигэр, сэрии сылын оҕолоругар тустаах болҕомто ууруохтаахпыт. Ол гынан барыта эмиэ туох баар санитарнай-эпидемиологическай ирдэбили тутуһуохтаахпыт. Бу подароктары кинилэргэ тиксэрээһин боппуруостарга вакциналаах эрэ волонтердарынан түҥэттэрэргэ диэн эмиэ быһаарыы республиканскай штабталан турабыт уонна бесконтактнай доставка диэн. Бу улаата кинилэргэ бу бэлэхтэри туттарарбытыгар саҥа ирдэбили тутуһуохтаахпыт. Онон оттон биһиги бастатан туран бырааһынньыктааҕы тыыны дьоҥҥо-сэргэҕэ биэриэхтээхпит билиҥҥи технология көмөтүнэн. Онон оттон дөссө төгүл санитарнай ирдэбиллэ тутуһаргытыгар өйдүүбүн, маннык хааччахтар ыараханнык ылынаргытыгар, ол гынан баран бу хааччахтыыр миэрэлэр барыта эһиги доруобуйа туһугар. Бэйэҕитин харыстаныҥ, дьоҥҥутун сэргээҕитин харыстааҥ, уонна оттон билигин бу ыарыы эдэр ыччат эмиэ ыалдьар, оҕолор эмиэ ыалдьаллар, онон бу оҕолорбутугар эмиэ улахан болҕомтону ууруохтаахпыт. Бу кэнники күннэргэ социальнай ситимнэргэ сыыһа-халты бэрэбиэркэлэмминэх информация таххар, онно эми эбэн этиэхпин наада. Ол курдук бу Марха эбэбит тула олорон нэһилиэнньээх пууннарбыт дьонугар иһэр качественнай уу тиэрдээһин боппуруостара турар уонна Далдыын үрэх уонна Марха үрэх киттийиитэ. Бу муус устар 11 күнүгэр социальнай ситимнэртэн Удачнинскай хайаны байтар кэмбинээккэ трубопровод хаакалланан бу хууйар араас рассолла минеральнай бу веществолаах уу, кирдээх уу Далдыын үрэххэ киирэн Марха өрүскэ уу киттирдэ диэн улахан дьону аймаата. Бу манна тутатына экология министерствота туһааннаах специалистара Мирнэй кэмитиэтэ бараннар онно бу административнай дьыала көбүттүлэр. Биһиги Хүүбэһэ сыһылаҕа Алексей Андреевич Андреев бу баһылык холбуйааччытын кини халталаах биһиги Ньурба улууһун общественниктара Ньурбатааҕы НВК филиалын халааччыта бараннар көрөн-истэн Удачнинскай, Айхальскай, Хайрабайта кэмбинээттэргэ сылдьан көрөн-истэн кэлбиттэрэ. Ону сэргэ биһиги Дьокуускайга Владимир Михайлович Прокопьев салайар бу экология уонна сэргитэ сыһыаннаһыы кэмитиэт киэҥ ыҥырыылаах мунньаҕа буолта. Ол онно АЛРОСА компания главнай эколога Полина Сергеевна Анисимова информациятын бу Удачинскай уонна Айхал ГОКтарын халаяччыларын истиилэн оҥорбуттара. Ол онно айылҕа харыстабылын прокуратуратыттан федеральнай айылҕаны бу харыстыыр, надзордуур тэрилтэлэр, Роспотребнадзор, туһааннаах халааччылар бары кыттыны ылбыттара. Оннуттан бу улахан рекомендациялар киирдилэр. Билигин буоллаҕына биһиги Ньурбабыт оройуонун депутаттара сессияларыгар эмиэ бастакы боппуруоһунан бу Далдын үрэх уонна Марха үрэх киттиитигэр эмиэ ити Удачинскай уонна Айхальскай хайанабай комбинат салайааччыларын АЛРОСА компанияттан экологическай сулууспа бэрэстэбиитэллэрин ыҥыртаан эмиэ истии оҥордулар. Ол онно эмиэ бу биһиги улуус мунньаҕын депутаттара республика правительствотыгар сорук ыытыллар. Бу түргэн соҕустук правительство хамыыһыйатын тэрийэн, бу Марха өрүс киттиитин дириҥник бу үөрэтээһиҥҥэ бу тэрийиэххэ диэн правительство председателигэ Андрей Владимирович Тарасенкоҕа сурук суруйдулар. Ону сэргэ биһиги бу үс хонуктаата манна айылҕа харыстабылын министрэ Сахамин Миланович Афанасьев кэлэ ровно бу специалистарын кэлэн Далдын, Үрэх уонна Марха өрүс киттиити боппуруостарыгар манна биһи общественниктары, нэһилиэк баһылыктарын ылан мунньахтаатыбыт. Итиннэ оттон бромид, ион, стронций металлар туохтара бу нормативы куоһаралларын көрдөрөллөр. Билигин буоллаҕына күүстээх ити Росприроднадзор уонна айылҕа харыстабылын прокуратурата, Минэкология специалистара удачныйга унахалга үллии сылдьаллар. Хип билигин бу биһиги өрүспүт Марха өрүһэ киттиитэ туохтан таххыбытын билигин анализ түмүктэрэ билиһиннэриэхтэрэ. Ол иһин була билигин кэтэһэбит. Уонна ол же күн биһиги республика ыксаллаах быһыыга майгыга хамыыһыйа тугар мунньаҕар кытынныбыт. Манна Сахамин Миланович, мин уонна нэһилиэк баһылыктара, Ньурба оройуонун общественниктара бу республика ыксалаах быһыы-майгыга хамыыһыйа мунньаҕар кытынныбыт. Ол онно эмиэ Дмитрий Ильич Садовников хамыыһыйа председателэ Айсен Сергеевич сорудаҕынан бу мунньаҕы тэрээһин ыытта. Манна АЛРОСА компания салалтатын истиитин, информациятын уонна бу туһааннаах надзорнай федеральнай органнар республика халаатын халааччыларын иһиттилэр, кинилэргэ хорудах биэрдилэр. Биһиги оройуон өттүттэн бу хамыыһыйа быһаарытыгар үс этиини киллэрдибит. Ол курдук Ботобинскай геологическай экспедиция көмөтүнэн бу Марха түбэтигэр олорон нэһилиэнньэлээх пууннарга хир анныттан Таликовай ууну көрдөөһүҥҥэ бу Ботобинскай экспедиция нөҥүө ыытарга диэн. Иккиһинэн буоллаҕына бу хирыттан уу буллахтарына ол скважинаны оҥорооһуҥҥа бу стройсатыгар АЛРОСА компания үп-харчы көрөрүгэр уонна республика баһылыга дьаһалын туолута бытаарбытына сибээстээн бу үлэни түргэтэргэ бу Бүлүү хүннүгэр Бүлүү өрүс сүнньүгэр уонна Марха хүннүгэр олорор нэһилиэнньэлээх пууннар нэһилиэнньэлэрин доруобуйатын туругун чинчийээн уонна экологиятын чинчийээн уже былырыҥҥаттан саҕаламмыта. Ол гынан бу наһаа бытаан бу үлэни түргэтэллэригэр биһиги туруорустубут. Бу барыта республика ыксаллаах быһыыга-майгыга бу хамыыһыйатын решениетэ протокола барытыгар киирдэ. Бу үлэ ыытылларын, бу ыйыллыбыт, туруоруллубут бу ирдэбиллэри барытын республика аҕа баһылыгын хонтуруолугар турар. Онон билигин биһиги специалистар экология министерствота федеральнай надзорнай органнар бэрэбиэркэлэрин уонна анализтан түмүктэрин кэтэһэбит. Ол иннигэр биһиги бүгүн нэһилиэк баһылыктара уонна очистной станциялары үлэлэтэр тэрилтэлэри кытта сүбэлэстибит, кэпсэттибит. Бу хатыыттан саҕалаан Дьаархаҥҥа дылы билигин дьон иһигэр барыта очистной станциялартан сөптөөх бу ыйга иккитэ анализ ылаллар очистной станцияттан. Барыта нормативка сөп түбэһэр, туох даҕаны металла суох ууну дьоҥҥо тиэрдэ олоробут. Ити сорох хымыйа бигэргэммэтэх сурахтарга итэҕэйбэккитигэр ыҥырабын. Оскуола оҕолоро, оҕо уһуйааннарын оҕолоро барыта бу ыраастаммыт очистной станциятынан хааччыллан олороллор. Хатыы сэлиэнньэтигэр биһиги Маалыкайтан тастарабыт, онно предприниматель специально биһикиниэхэ массыыналарыгар хаччы көрөн турабыт. Маалыкайдарга бэйэтэ бу станция үлэлии турар, Малдьаҕалга үлэлии турар, Чуукаарга бу ыам ыйын төрдүс күнүттэн хир анныттан бар скважинаттан очистной станция бу авариятын кэттэн уже үлэлэттибит, Өҥөлдьөҕө үлэлии турар. Киирэп сэлиэнньэтигэр өссө 16 сыллаахха тутуллан баран тоҥорон кээспит станцияларын бу бырааһынньыктар кэнниттэн уотун көҥүлүн ылан уже чааһынай тэрилтэ ылан үлэлэтэргэ уже бэлэм Киирэптэн Таркаайы таһыахтаахпыт. Маар сэлиэнньэтигэр эмиэ алдьанан турбут станцияны билигин Дьаахаҥҥа бу хыл хаҕылыныытыгар умайан хаалбыт станция оннугар ол станцияны аҕалан оҥорон туруоруохтаахпыт. Маарга биһиги автоматическай ыраас ууну биэрэр бу туох туруоруохтаахтар киоск магазин туруоруохтаахтар. Хаҥалас станциятын эмиэ онно биһиги быйыл кыһын очистной станциялан турдубут. Хаҥалас скважинатыттан ол станцияны очистной үлэлэтэммит Акана, Маар, Хаҥалас нэһилиэк уонна Үөдэн нэһилиэгэ хааччыллыахтаахтар. Бу барыта ыам ыйын бүтэһигэр дылы итиннэ бэлэм буолуохтаахтар. Уонна оттон Чаппандаҕа уонна Дьаахаҥҥа билигин станция киирэр дылы Кристалл диэн тэрилтэни нөҥүөлээн дуогабардаһан ыраас ууну заявканан уже тастара олоробут. Бу биһиэхэ Ньурба куората баар улахан дебеттаах скважинаттан 15 сыллаахтан, 2015 сыллаахтан 15 сыллаахтан арендаҕа илдьэ олорор ИП Харламов Валерий Михайлович диэн предприниматель үлэтэ олорор, туох баар Ньурбаны, Антоновка чугас сытар нэһилиэк пууннарга барыттан водовознайынан даҕаны бутылированный дууну ыраас ууну биэрэ олорор. Бу тэрилтэ үлэлээбитэ ыраатта, уже хэттэ сыла буолла, күүстээх специалистардаахтар. Ол иһин бу атын ити нэһилиэктэргэ баар очистной станциялар эмиэ кинини кытта бу комитет нөҥүө дуогабардаһан үлэбитин саҕалаатыбыт. Кини барытын обслуживайдыыр, дьоҥҥо, нэһилиэнньэҕэ ыраас ууну тиксэрэр. Онуттан түгэҥҥэ этэбин, биһиги оттон улуус салалтата бу иһэр ууну дьоҥҥо тиэрдэһэн бартан контроллаан олоробут. Нэһилиэк баһылыктара эмиэ бартан контроллаан олороллор. Күн аайы таххар биһиги хуоҕу баар гынан, баары хуох гынан диэбэппит. Биһиги муниципальнай былаас органа буоларбыт быһыытынан достовернай, сөптөөх информация дьоҥҥо тиэрдэбит. Ол иһин буолла билигин биһиги бу күн аайы ютубунан даҕаны, ватсаптаны бу группатынан хас биирдии хамсаныыларбытын онон таххар кыахпыт суох этэ. Биһи үлэлии олоробут. Онон күндү биир дойдулаахтарым араас сурахха, хадьыктарга уонна бэрэбиэркэлэммэтэх сымыйа сурахтарга итэҕэйимэҥ. Нэһилиэнньэ марка өттүгэр билигин ыраастаммыт уунан хааччылла олорор. Дьэ билигин бу маркабыт өрүһэ эбэбит туохтан киттибитин биричиэнэтэ билиннэҕинэ биһиги уже экология министерство республика салалтатын кытта үлэлэһэ олоробут. Онон барыгытыгар Мен санаан бу боппуруоска сөптөөхтүк сыһыаннаһаргытыгар, табатык өйдүүргүтүгэр уонна ыҥырабын ыраастаммыт ууну туһанаргытыгар бэйэҕитин харыстаныҥ, чугас дьоҥҥутун эмиэ харыстааҥ.